Bapak Putri Betawi yang beralamat Jalan Raya Slebaran Gardu Rawa Lumpang, RT 014 RW 08, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Lenong Nia Putri dipimpin langsung bersama Bapak Juru Tulis Hasan Aja dan Ibu Aci Bola. Kali ini dengan bangga akan membawakan satu judul cerita atas permintaan Sahibul Hajat yang berjudul Air Mata Ibu. Cerita ini seru, tegang, menegangkan, sadis dan penuh perkelahian. Saksikan dari awal hingga akhir. Sekali lagi, Air Mata Ibu. Selamat menyaksikan. Ketawa. Si Balok sebutannya kegombolan tempat tinggalnya. Mengingatan si Balok belasan tahun seorang menjadi jiwa penyamun, rampok, begal nih manusianya. Baik, ini hari sebelum tengok pandai kawannya kir uji pendapat bagaimana selagu-lagunya. Dari Karawang sampai Kampung Belimbing, dekat Kampung Belimbing betul. Gajah Barong jago di Lenong Nia. Tulang panjang besok gua suruh yang jang kambing, rem jada. Nah, nama apa, Bang? Hah? Nah, nama apa? Besok gua pulang manjak Lenong Nia suruh yang jang kambing mertua gua. Ilok jago, nah. Abi bagaimana kalau gua ngenur mertua suruh yang jang kambing besok gua sial, baru ini subur umur jadi jago. Besok pulang manjak yang jang kambing gua rem jada. Ilah ngomong belepotan amat, Bang. Baru ini seumur-umur gua aja barong. Pulang manjak gua sudah jang kambing mertua. Kalau ngenur mertua lah gua nggak dapet anaknya, sial. Bangetan banget, Bang. Wajah barong kawan banyak unggal pelosok pada ngegeriak. Apa itu bahasa ngegeriak? Au. Baru ini gua bahasa ngegeriak ada di Lenong. Bahasa apa ngegeriak? Baik ini hari sebelum si Gajah Barong tinggal di rumah tangga akhir pendapat selagu-lagunya. Menurut si Gajah Barong kagak ada yang kurang sedikit pun. Baik ini hari sebelum tinggal di rumah tangga tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Iya, rasanya sudah nyampe di rumah kawan. Baik, saya panggil Bang. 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 Awas. Sombong jauh bener, sombong. Aduh, Loncat. nggak nyampe sein. Aduh. Jadah. Main gak main gaet. Ayo. Suara apa itu, In? Wow. Pulang sial. Mau lu? Rem jadah. Gua mau dibayar. Mau mana lu? Pulang. Pulang kemana? Rumah. Dibayar pulang, ke jago apa? Dani! Mau kemana kau? Mau kemana? Pulang. Ntar jam 3 masih lama, tolol. Hi, kontrakannya habis yak nih. Dani, goodbye. Jadi. Gak ada amat sombong ini, Met. Bang! Keluar, Bang! Siapa lu? Saya! Oi, siapa lu? Siapa kau? Kau. N kamu, N. Ah, dikira gua mau medi kali. Sial. Ada kelinci. Takut tapi mah gua juga mau lari. Tuh. Perasaan ada amalisi. Bu, Cang Lici. Dani, ada gua kaget. Sial. Cang Lici sampai nyasar. Gua mah takut ada walisi mah. Aduh. Lok, Bang, lu Lok. Balok, kawan abang. Sehat Lok. Sehat. Gua mah takut Lok, takutnya ada polisi doang. Udah kata ya. Lok. Apalagi ini malam Senin, Minggu malam Senin. Waduh. Wak, Wak, mau kemana, Wak? Mau kemana? Waduh, ngebuntel. Mana dia, Mak? Gua mah kaget aja. Tong! Iya. Coba sama MC ngomong begitu, gua mah jadi jago tolol, gua bacok lu. Gua mah bukan tugas memberitahuin, gua mah jago. Ya. Ada MC, ini si Dani lagi turunnya lagi. Lok! Iya. Lu datang ke rumah tangga gua. Iya. Lu pukul gua jelaskan bentangkan di hadapan gua Jabar. Oh. Jadi harus diberentangkan terhadap abang. Gua pengen tahu, ayo. Ini begini bang. Iya. Abang tahu sendiri. Kita baju hitam, celana hitam, nyerahin golok. Iya. Hah? Di mana simpangan perapatan pasar nangka itu kita punya perbuatan bang. Atuh. Hah? Terus? Makanya saya datang ke tempat abang. Iya. Saya pengen runding. Jangan lagi katanya uang rokok sebatang juga kagak bang. Balok. Iya. Dikit-dikit bicara uang. Sebenarnya cerita lu gak punya duit. Nah? Apalagi gua lu gak jadi sama sekali. Dari sore gua gak punya duit. Udah tenang. Lok. Iya. Sekarang begini. Gua nggak bisa mutusin masalah kita. Bang ada Jago. yang tua. Bang ya. Jago. Iya. Kita mau lewat sebentar. Oh silakan, silakan. Pemberitahuan kepada yang punya mobil B2017 KZB. Untuk mobil pribadi bagi siapa yang punya kendaraan nomor polisi B2017 KZB, kami mohon untuk diparkirkan pada tempatnya. Jenis mobil warna silver. Jadi tolong kepada pemilik kendaraan bernomor polisi B2017 KZB untuk diparkirkan pada tempatnya. Karena situasi kondisi saat ini dalam keadaan macet, mohon kepada pemilik mobil tersebut untuk diparkirkan tempat yang tersedia. Terima kasih. Ya, dilanjut Bang Jago. Bolok! Iya. Ya udah. Lok. Iya. Kan tadi gua bilang, gua nggak bisa mutusin karena ada yang tua daripada kita. Oh, karena ada yang tua. Lok. Ya. Kata yang tua hitam-hitam, kata yang tua putih-putih. Nah, sekarang begini Bang Jago. Iya. Saya apa kata Abang? Iya. Bila mana Abang mau berangkat kepada saudara yang sekarang lu jangan lama rumah tangga gua. Kapan berangkat? Damai sama yang tua bagaimana pengabarannya? Kapan waktu? Ini hari. Ayo, gua iringin. Ayo. Baik gua Jabarong, damai sama yang tua bagaimana pengabarannya? Setan. Cuah. Ya dah. Nggak tahu jagoan malam ini lagi puyeng, In. Jago. Rem jada jagoan gua. Malam ini jagoan lagi puyeng, In. Puyengnya? Puyeng bini mampus. Oke. Gara-gara minta sepeda listrik. Gua mah kagak ngerti sepeda listrik, In. Iya. Ada sepeda di jalanan gua kombein. Ya sepeda gua mah jagoan. Kagak ngerti bini gua asal pulang ngambek, Gua kombe tuh sepeda. Kata bini gua, "Bang, ini mah bukan sepeda listrik. Udah lu tekin. Cuman kalau mampus jangan salahin gua." Kata gua, In. Iya. Gua jamper pakai 250 volt. Waduh. Mati bini gua, In. Kesetrum. Rem jadah. Ngomongnya sepeda listrik. Sial. Ya. Si bongkar sabutannya kegombolan rumah tangganya. Bingung malam ini menjadi seorang jagoan. Duitnya kagak punyain. Siapa orang jagoan nggak punya duit? Ah, jagoan tinggal jagoan. Kalau duit nggak punya mau bagaimana, In? Kalau memang kalau gua punya duit gua pengen main dongdot. Mau ngengko aja gua marem. Jadah. Wah, setan. Ah, baik di hari sebelum bongkar tunggu anak buah. Akhir pendapat bagaimana jadinya? Capein. Iya. Gua capek. Ah. Remjada. Cukup malam ini bongkar nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai anak gua bagaimana pengabarannya. Lu ngapain ke sono? Anu ada syutingan toh lo. Gua mau ngempak kayak ngempak no ke si Bonto. Nih jalannya kemarin no, di sono megalangan orang banyak tanduran lu diinjek-injek ngomel lu. Ada tanduran bener. Makanya jangan selalu lihat gua dong. Waduh. Lok, Iya. nyampe enggak nih? Coba tempo. Ini mah hutan Gajah Barong. Oi, Iya. Nih rumah yang tua daripada kita nih. Itu yang ada pohon bunut. Itu yang ada batu-batu disusun. Nih kediaman dia nih. Udah nggak salah, udah ini dia. Udah Gajah Barong tungguin di situ. Di mana gua? Di situ. Di mana sini? Di situ. Gua tungguin. Iya. Jangan di situ. Ada tanian orang, no, di sono. Iya. Deket Sein. Waduh. Itu ada sesumuran itu Gajah Barong. Nih di mari. Di mari. Siapa yang bersisik di rumah tangga gua? In, tahu lu orangnya? Ramjadah. Bulukan. Ah, Bulukan. mana manusianya? Ramjadah. Ada sumur ini mah. Ayo di mana? Sini. Ayo di mana? Ono tanduran ini sumur. Umur di mana aku? Di sini Gajah Barong. Tuh, Di sini lu liatin. gua mari. Iya. Umi, ada Umi. Enggak, tukang mie mah di bawah. Di bawah. Udah, Dari situ diam-diam. Iya. gua depan ya. Iya. Ada amat ya. Sekarang. Sekarang. Jadil. Bang. Bang. Bacok, kowe bacok. Malam ini kalau kagak mundur, putus kakinya. Apa yang kau rasakan kawanku balok? Sakit kau rasakan balok? Sakit Gajah Barong, sakitnya di sini. Gajah Barong. Ada apa kau? Remjada no si Bom Bom. Halo, Bom. Menang ngadu. Ah, keleh. Waduh. Kalau giliran makan mah ikan di bawah nasi di atas. Kalau giring ngaduk kele, tembele. Wajar. Iya. Balok jatuh dikarenakan sama pimpinan. Tangannya panas. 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 Orang oleh ceburin ke air, adem. Lok, Iya. mana yang tua? Aduh. Aduh sakit. Kagak. Aduh. Aduh. Mit gua ngerasain. Wah, gua mojok gak kelihatan pimpinan. Itu yang deket tuh. Udah pimpinan jangan ngambek melulu lu, jelek dikit-dikit golok. Lok. Nih, semenjak ditinggal bininya nih, galau dia galau. Jangan ngomong. Mikirin besok hari Seninan. Mana? Yayasan. Iya. Makanya galak sama kita Gajah Barong. Udah, Lok. Bang. Bang. Saya anak buah abang nyampe, Bang. Wujudkan asli abang, tampakkan wajah abang di hadapan Gajah Barong berserta si Balong. Bang, sini Bang. Tuh, bye-bye makanya. Jangan pakai ribut. Bang. Barong Bang, anak buah Bang. Iya. Sehat Bang. Ah. Sehat. Jailah. Lu kenapa lu? Kenapa? Aduh, ini kepencet. Terus? Basah satu, basah semua. Ini hari lu harus ngadu juga. Berjadah amat lu. Oh, lu ngadu, gua ngadu. Sekarang. Nih, pegang. Duduk, duduk. Duduk. Ya, duduk. Ayo. Dadah. Nah, diam, diam, tengah-tengah, tengah-tengah, sini nih. Duduk tengah-tengah duduk. Nah, diam ya. Nah, oh, duduk sila yang rapi. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada monyet. Gua mah nurut aja gua mah bangsa jadah. Aku salah meningkau, salah meningkau. Udah sekarang begini Gajah Barong. Sekarang gua liatin ayo giliran lu. Tapi kalau gua ngadu, gua kalah jalan mainnya. Iya. Bang. Bang. Barong nyampe, Bang. Tolong aku, Bapak Amin. Aduh, aduh, biji, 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 biji. Oh, biji. Weh, kalau gua mati jangan biji gua jadi janda. Tolong. Kemana kau? Tolong. Giliran di Leno ngomong gak punya bini, rem jadah. Weh, setan. Tolong. Bohongan lu. Kata gua lu, lu sengin. Bang, lapor dong bini gua. Ah, gua ngadu kalah. Lu ngadu kalah. Lapor dah. Lapor dah. Ya, gua masih bareng gitu. Bang. Bang bongkar. Bang. Balok. Kawan abang si Balok. Balok? Sampai lo. Sampai bang. Sama siapa lo? Sendiri. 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 Gajah Barong kemana? Gajah Barong begitu saya samper bang. Iya, iya. Dia udah kagak mau bergabung kepada kita. Oh, kata Gajah Barong. Kata Gajah Barong. Ngomong apa lagi? Dia udah kagak mau bergabung sama abang, ngikutin abang ke belangsak melulu. Oh, ngikutin gua nggak belangsak. Nah, Jadah. Jadi lantaran Gajah Barong nggak bergabung lagi sama nggak gua. mau dia bergabung Karena kepada ngikut kita. gua nggak belangsak. Nah, makanya saya datang kemari sendiri. Kalau Gajah Barong datang, Potong, potong. ukurannya, Iya. Jadah. Jangan mengadu berlebihan dong sama yang tua. Ye, lu denger? Kalau lu mengatakan berdua dengan Gajah Barong, kenapa kau sendiri? Aku tersakit, tersakit. Kata gua juga gua datang berdua sama Gajah Barong. Iya, bagus. Coba lu kemasukan. Masuk, padahal bukan kemasukan. Oh, ayo. Masuk kan kesurupan. Bang, barang nyampe, Bang. Barong. Kemari. Ngomong sama gua. Kenapa lu gak bergabung lagi sama gua? Ayo. Ngikut sama gua ngeblangsak setiap Senin sore ke rumah gua. Yayasan MBK katanya kurang ceban, kurang 30.000. Kurang jadah. Kenapa? Jangan buka rahasia sama gua. Malu. Bukannya apa? Gua juga sama ada kosongnya. Mana tinggal 20.000, 20.000-nya gua. Setan. Bang, Ya. saya tahu abang lagi kesel. Datang saya ke rumah tangga abang, Arong mau tanya, "Rong, lu ada apa lu pukul gua?" Gitu harusnya, Bang. Yang tadinya gua sopan sama anak gua, gua sewot kadang ngerti balok. Babangusan lu nggak mau kabung lagi sama gua. Makanya ngomong yang tua, nih pikirin dulu, ada aja jelek. Ada aja jelek begini mah. Makanya jangan secuam-cuam, ntar jam 3 dia ke tuan rumah dia mah. Bang, kenapa? Saya damai sama abang-abang yang tua daripada saya. Iya, iya. Bang, saya nggak punya duit, abang punya duit, Bang. Oh, Duit. Jadi lu menanyakan soal uang? Duit, ada. Jauhnya lu sampai menanyakan uang? Iya, duit. Lu nggak punya uang? Saya nggak punya duit, abang. Cuek, tolol. Goblok. Gua nggak punya duit. Iya. Lu ada? Nah. Ada gua mah. Balok bener nih. Deh. Tolol. Tolol. Kalau sama balok lu. Makanya lu barong kalau punya duit jangan main dangdut mulu lu. Iya. Dangdut melulu sih. Bang, Hai. saya nggak ada duit. Nih, si Balok ada duit. Si Balok. Nah, baru anak buah gua. Ada Bang si Balok. Oh, ada. Ada. Yang namanya uang. Iya. Uang ada. Iya. Duit, duit, ada duit. Saya ada, bukannya duit. Emang malam ini kalau lu megang uang, kita jangan cari uang dulu. Iya. Kita mau ke check-in. Daerah check-in daerah mana tuh? Oh, no, yang tok begitu. Dekat sama pondok berjagung dekat. CS-nya itu mah. Oh, CS. Gua mah harapan lu punya duit, kan katanya gua mah ada. Lu mah ada duit, gua mah nanya. Udah. Malam ini jangan menanyakan uang. Iya, terus. Ah, malam ini kita berangkat simpang perapatan kita cari uang. Kapan waktu, Bang? Ah, ayo. Lo, ayo, cari duit. Ah, baik dia. Hari kawal anak gua bagaimana kerjanya. Bang Jago. Iya. Numpang Ada apa lewat ini? dulu. Hah? Numpang lewat sebentar Bang Jago. Oh iya. Pengejek, tolong bawakan air di atas panggung karena air sudah habis. Terima kasih. Lanjut Bang Jago. Oke. Buset. Oh rame banget nih. Nggak ngeliatin. Hah? Ya, si Jakar sebutannya. Pendepokan tempat tinggal. Ya, pengingatan si Jakar. Belasan tahun menjadi seorang jiwa keamanan. Ah? Dud, lu jangan begitu, Dud. Pepes lu. Janda. Menjadi seorang jiwa keamanan. Di rumahnya janda kaya, anak satu, menpelit. Janda. Gaji gua belum dibayar, ditunggak. Setan memang. Ah, baik, Ginari. Sebelum si Jakar tinggalkan rumah tangganya. Uji pendapat selagu-lagunya. Enteng bener badan. Ah, cukup dirasa nggak ada yang kurang. Baik, gini hari tinggalkan rumah tangga. Samper kawan, Bang Ardali. Apalagi ngeliatin? Agak. Ayo liatin kalau berani. Emang gua tukang kredit diliatin. Minum. Apa? Apaan? Ah? Apa? Tamparin bulu tuh menyon lu. Kata dia mau ke tukang kredit kali diliatin. Dari siang lu gua liatin, ngeliatin gua melulu. Kayak gak ada lagi orang, setan. Awas tuh mobil lewat. Arjale sebutannya. Cabang bungin rumah tangganya. Belasan tahun si Ardali duduk jadi seorang keamanan. Di rumahnya janda paling kaya. Jandanya cakep. Kaya kaya. Kalau kita ngelihat pantatnya sama betisnya kayaknya aduh. Pengen ngerampok kaya. Baik. Satu ingatan, dua pikiran. Sebelum sampainya di rumah majikan, rakit pendapat bagaimana mestinya. Ho! Baik, sebelum berangkat ke rumah majikan, tunggu siapa yang sampai. Bang Sein, Bang Sein, mau nanya ini. Nanya apa? Ini bener gak rumahnya Bang Ardali? Ya kalau kagak salah iya. Ah, Iya, iya ini ya. iya. Coba dah kita ini dulu dah. Sampai mana? Ye, PP Solo. Bang, Hei, siapa? saya Bang, Siapa? saya. Awas mundur. Iya. Mental lu. Aduh, tulang kering gua. Ya dah. Bapak Asmun, mana Bapak Asmun nih? Tar lu gua nyari duit dulu dah. Bapak Asmun. Gua samperin gua mah. Hei! Apaan tuh? Ah, Apaan? ini tadi alamat. Tadi gua nanya alamat. Alamatnya keluarin gua baca. Ah, Alamat keluarin gua baca. Bukan alamat kayak duit. Dari siapa? ah, Dari siapa? dari Bapak Asmun itu. Mana orangnya? Tuh ada di situ. Mana orangnya? Buat beli cilok lagi gua. Enggak ada. Aduh, masuk ke kolong. Ah, Masuk ke kolong. itu duit masuk ke kantong. Hah? Duitnya masuk ke kantong itu. Atuh duit memang gak dikantongin, tolol. Aduh, cilok mana cilok ini? Hah? Cilok. Hei, Jakar! Ya bang, saya sampai bang. Setan. Setan. Nyampe ke rumah tangga gua bukan assalamualaikum ngasih kepelang. Mohon maaf sebelumnya bang. Ah. Kalau saya nyampe ke rumah abang, bukan bawa makanan, kopi, rokok, tapi pukulan yang saya berikan kepada abang. Saya ingin berunding kepada abang. Sebenarnya saya bingung bang. Mikirin apa lu? Ini saya mau kerja apa kagak gaji ditunggak-tunggak Lu baik. dorong gerobak kayak es Solo lu kan masih ada. Hah? Es Solo lu masih banyak. Bangkrut ya Solo kita. Bangkrut. Iya. Kar, Iya bang, bagaimana? lu tahu sendiri. Tahu? Kita seorang keamanan berdua di rumah orang kaya. Iya. Janda. Janda. Jangan lagi sampai hartanya. Kulitnya lecet pun kita harus tahu. Hah? Iya bang. Ayo jangan lama. Kita berangkat ke rumah Kita tangga bang. berangkat ke rumah majikan, kita tengok apa kabarnya. Saya jalan bang. Ayo jalan. Ya ilah, tadi mengangon kerbau lah. Ya, rumah sepi amat ini. Penonton! Banyak orang ya. Ini pada ngapain ngeliatin saya? Ini orang cengklong, orang kemplang pada kumpul ya. Janda, saya janda. Ah, saya orang cengklong. Janda punya anak satu. Ah, lo anak lu sini bang. Kerjaannya belajar mulu, maklum dia masih sekolah. Neng, lu ngapain di dalam? Kita lagi belajar, Bu. Lagi belajar? Heeh. Lu belajarnya nyampe mana? Belajarnya? Heeh. Sampai WA. Sampai WA? Iya. Siapa yang di WA? Ah, bingung, banyak. Banyak? Banyak. Makanya sekolah kudu pinter ya. Jangan sampai ntar dibodoh-bodohin orang. Pengennya mah begitu, Bu. Iya. Nggak mau saya. Jangan dibego-begoin orang. Waduh. Ini anak mau sama anak saya. Udah mendingan sama emaknya ya. Emaknya janda nih. Dulu ini pengen nyetel tip. Kita hiburan dulu ya. Iya, Ibu. Ini Bang Centeng belum pada datang. Belum datang. Iya, mungkin lagi di jalan kali mau ke sini. Macet kali, Bu. Mau jalanan macet. Buat mandor kandar, RT Muhammad. Buat Pak Asmut. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. RT Nasir, belum berapa lama saya duduk dengan bimbang, datang RT Muhammad, itu dia orangnya. Mari, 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 kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi, RT Nasir sorak-sorak. RT Muhammad tepi laut. Siapa suka Baba Asmu, bawa gitar keroncong piung. Jangan lupa Abang Piki Tanjung Perak PKLB. Bata Batata, Bata Kayan Bersatu, Mandor Kandar, buat PT Masa. Asik, ini saudara saya ini mah. Terima kasih. Buat tuan rumah, RT Nasir. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, teranglah sekali di kota Surabaya. Bapak Tata, Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya, ini si dia orangnya. Ayo rame-rame kita pergi Tanjung Perak. Pesan ramai-ramai bersorak. Bang Idrus, Abang Idrus dari PKLB, Siapa suka ayam Muhammad boleh Bang Sofian, bawa gitar keroncong piung. Bang Epoy, Jangan lupa minuman Buat Kokolir, Tanjung Perak. Bang Koko Jaya, Muhammad Perta Muhammad, buat tuan rumah, Hei, Kota Bandar, Pak RW. Ini kita ngopinya ya. Udah kenyang. Terima kasih yang Iya, udah bagi-bagi terima rezeki kasih. ya. Ini ngomong-ngomong Mang Centeng kok belum datang-datang Iya, juga batang ya? hidungnya belum nongol-nongol juga. Ini ibu kemana? Ih, Ditungguin dari seminggu, 2 minggu, sampai sebulan ini belum datang-datang. Udah juga. potong aja udah gajinya lah. Aduh, ini Pegel. udah sebulan kagak digaji ini Udah urusannya. jadi gaji. Tahun depan aja gajinya. Belum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di ketegem apa centeng? Pentil amat. Aduh, habis ngopi nih. Iya, ini gua habis ngopi. Aduh, Lu dari mana aja, Mang? ah, Lu dari mana aja gua tungguin kagak datang-datang juga. jadi begini Bu, kita kan orang bermasyarakat. Betul. Jadi kita kagak datang kemari. Apa tuh? Waalaikumsalam. Pan sadur amat ini mah. Mang Mandar, dari mana aja? Ini saya tungguin. Dari tadi saya nyampenya melihat majikan lagi hiburan. Oh, rupanya emang dari tadi nyampenya. Iya. Udah ngintip berarti Bu. Tuh ada gak masak apa? Yang dari luar ke dalam. Atuh iya suruh masuk, masuk. Bu, Ya. selama saya tinggal, saya kan janjinya 1 minggu. Tuh. Ternyata saya 1 bulan. Bagaimana hasilnya rumah tangga ibu, ada yang kehilangan apa tidak? Ya buat kehilangan sih kagak ada. Cuma gua ngarep-ngarep lu. Ini orang kemana? Rumah kagak ada yang nungguin. Gua mau ke pasar juga ntar rumah kagak ada orang ini. Oh, ngarep-ngarep. Iya. Emangnya mau ke pasar? Saya mau ke pasar. Dapur saya isinya udah pada habis. Pada ngebul. Ya kalau nggak ada bisa mah isinya. sekarang. Sekarang? Iya. Ini kan. Nih majikan mau ke pasar. Pasar. Jadi keamanan harus tangguh. Tangguh. Awas lo, lihat tuh. Budinya, bodinya licin. Pulang cacat, bahaya kita sama keluarganya. Kapan berangkat? Ayo dah. Udah pintu kunci-kunciin, duit ambil ya. Yaudah ya. Kita ke pasar. Nanti ntar kita di sono kita belanja. Ya. Perabotan apa semua kita belanja-belanjain buat di dapur. Kalian saya nitip ya. Oh iya, mau nitip apaan? Barang dalam. Oh barang dalam. Apa tuh barang dalam? Udah belum, Neng? Buruan, Neng. Udah ayo kita jangan lama-lama di rumah. Yaudah. Ayo, Ya, kita iringin. Eh, jalan. Kalau saya pikir boleh dibilang enteng-enteng berat. Untuk jadi seorang keamanan, apalagi di rumah janda. Mengingat dia punya anak satu. Kalau dia sudah keluar rumah, apa boleh buat? Ah, selangkah demi selangkah akan saya iringin. Tadi ini kita di jalan kenapa diikutin orang ini? Mahaheho gua ngikutin. Kayaknya rasa-rasa curiga, takut orang jahat doang. Kumisnya tebal ya, jadi soal yang penting masih berjenis manusia. Ya bukan apa-apa, saya takutnya itu orang jahat mau ngerampok kita. Ntar kalau kita kejadian kerampokan bagaimana Mang Ceteng? Udah sampai. Si Jakar. Si Jakar. Tenang. Tugas lu ngelindungin majikannya. Kalau umpamanya ada apa-apa, tinggal lu yang pasang dada. Ah, si Jakar. Bener? Iya, si Jakar. Ya udah, kita jangan lama-lama. Ke pasar dadap kan udah tinggal dikit lagi tuh. Sekarang begini, Bu. Ah, Udah ibu belanja dah. iya saya mau duluan. Saya menitip barang dalam aja ya. Ya udah, Gua istirahat ngopi dulu. lu jangan jauh-jauh ya. Kagak. Ya udah yuk kita berangkat. Udah Mang Ceteng ke sana dulu. Ah. Ntar kita belanjaan jengkol, toge, cabe ya. Jangan lupa tuh. Siapa ini? Ci, ini mah orang yang tadi yang jelek-jelek. Halo Repa, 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 Repa. Lo kok kayak burung. Ini abang yang tukang panggul ya yang di pasar ya. Buset. Remjada. Orang ganteng dibilang tukang panggul. Remjada nih anak ini. Yang satu kayak si Repa. Yang ngomong kayak si Dini, si Dini. Endini. Enggak endono. Remjadah loh. Halo, saling bercerita. Siapa? Saling bercerita ya, Bang. Jailah, kayak merek celana. Bang, tanya Bang, coba Bang. Diam-diam. Ini abang mau ngapain bang? Kalau gua ngelihat yang model begini nih, Kuping gua endut, endut, endut. Kenapa itu, Bang? Kuping endut, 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 endut. Oh, kayak kuping tumpel. Enggak, bini gua nonton. Remjadah. Selama masuk YouTube nggak bisa macem-macem gua remjadah. Sial. Serayu, serayu. Hei. Hei. Nong. Saya. Dari mana mau kemana? Saya dari rumah mau ke pasar mau belanja bang. Dari rumah mau ke pasar mau belanja udah pasti bawa uang. Betul itu, duit saya banyak. Kan? Nah, ini yang dibilang kesandung, nemu duit, nemu makan, enak tidur, enak rokok nih. Oh, abang mau minta bayarin nasi padang sama saya? Jagoan pemali kalau minta bayarin. Oh. Cuman ukuran sepiring mah nggak kenyang. Ukuran setahun baru gue mau. Bang, saya mau ke pasar, kalau bisa mah jangan halang-halangin saya, Bang. Memang boleh ke pasar. Serahin dulu uang nih sama kita-kita orang. Oh, tidak tidak bisa. Yang namanya si Bang perabatan nih gua punya perbuatan. Di mana manusia kelewat, duitnya gua ambil. Yang cakep bakal jadi bini gua. Pas mau ke hutan. Bang, Kenapa? abang kalau pengen punya duit kerja, Bang. Buset. Gudang banyak, pasar banyak. Apa salahnya abang keluar keringat buat cari duit? Jangan kerjaan abang malakin orang, minta duit sama orang. Rong, baru ini jagoan diceramain. Ini anak sebenarnya mah ini bekas mantan dongdok nih anak ini. Lemes. Ah, kenapa? Sebenarnya mah yang itu nggak mau. Duit ambil. Yang ini saya bawa pulang dong ya. Mau? Mau saya. Mau? Kuat ngempaninya lu. Ramjar. Hei! Ya bang. Serahin lu punya uang. Oh, nggak bisa. Kenapa? Kak, ini saya buat belanja bang. Jangan bang. Dari tadi lu serahin uang. Ayo, Bang. Ayo. Apa lagi? Ayo. Semok Barong. Ayo Barong. Nah. Gua bilang juga apa? Jangan suka bersilat-silat di depan gua. Wilayah kekuasaan adalah urusan gua. Dari tadi lu serahin uang kepada gua, nggak mungkin uang lu gua serahin. Teriak! Teriak sekuat-kuatnya di wilayah gua. Gua bilang tadi lu serahkan uang, nggak mungkin lu kayak gini. Kalau dagang bidang, lewat aja dagang bidang, lewat, lewat. Kalau dagang empet, lewat, dagang empet, lewat. Hei, siapa lu? Oh, lu bertanya kepada gua. Ya jelas. Ini anak tukang koprok nih anak nih. Koprok apa? Koprok tiga apa? Ini koprok tiga nih. Oh iya, kaki Solo. Ini yang disebutnya Solo nih. Kakinya kecil, banyak degong. Hai, Ya, kenapa lu? lu. Hmm. Siapa nama lu? Oh, lu bertanya kepada gua. Jelas. Lu tahu siapa yang lu siksa? Gak tahu gua. Majikan gua. Gua keamanannya. Lu keamanannya? Iya. Ini majikannya? Iya. Udah gua entet dikit. Ya ilah. Jangan. Baru dikit. Bang. Kenapa? Kata saya tukang lindung itu. Tukang belut. Ini anak orang sekolah. Jangan kecil, kecil, keras giginya. Ini anak korban dari orang tuanya yayasan. Besok setoran anak suruh manjak. Bagaimana bunyi, Bang? Saya berjanji. Iya. Betul. Tahu nasabahnya nih anak. Nggak ada. Hei mundur. Gua bilang. Apa lu Mundur. kata? Mundur. Jauh buat gua mundur, maju udah gua pasti. Siapa saudara punya nama? Oh, sobat bertanya kepada gua. Si bongkar nih asli gombolan rumah tangganya selalu tahu. Simpang perapatan udah pasti gua punya perbuatan. Si bongkar namanya. Ah, ya. Jagoan kalau ngeliat bool jailah matanya menjelut-menjelut terem jadah. Jailah. Kata gua katakan. Sial. Mundur. Kecoa. Kenapa? Udah lebih baik lu mundur dah lu pulang. Oh, nyuruh gua mundur? Siapa lu punya nama? Hah? Si Ardali. Ardali duduk menjadi seorang keamanan. Betul. Yang bakal mandi nyandir di babalean di keamanan asal lu tahu. Kenapa? Masih bagus nyender di bebalean kelihatan sama masyarakat. Ditimbang lu gua karungin gua lemparin ke kali gede. Waduh, enteng bacot lo. Masa kabel lama lu punya baju. Ardali. Nih, hari kalau lu nggak mau mundur. Kelapa hijau tutup, pelatih kuda dan manur jalannya. Berapa banyak keamanan kamu mati? Jangan mentang-mentang orang kecil lu main diayun-ayun aja orang. Gua bilang jangan manjak sekolah lu tong. Makanya malu kurang-kurangin ngambil yayasan. Anak suruh manjak. Halo nih, kalau gue nyangkut nih. Kenapa? Kalau gue nyangkut. Jailah nih anak. Gimana lagi nih? Ini kalau gue mana, kalau gue. Itu dulu. Kenapa lu? Kenapa? Siapa namanya? Siapa namanya? Kenapa lu? Namanya siapa namanya? Kenapa lu? Duduk. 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 Namanya siapa namanya? Nama saya? Ya. Nama saya Irwansyah. Pegangin. Barong. Jangan sampai kabur nih anak nih. Gua mau jual sama pik. Jadi tumbal mobil pik lo. Duduk. Tangan di atas. Ya, mari. Selendang kamu aku pinjam. Diam. Diam belum. Diam ikan buntap. Makanya sekolah tong, jangan manjak lo. Diam. Besok hari Senin. Saya berjanji. Akan tepat hari waktu. Mana lagi keamanannya? Baik. Lu panggil teman lu. Tolong. Tolong. Aduh. Aduh. Gua kata juga jangan ikut kerja. Kerja mah berat, tolol. Aduh, ini tolong ini. Aduh. Emang yang ikut siapa? Kata gua lu jangan ikut kerja, nyari aku apa gua. Iya, pengen ikut nyiksain lu nyari aku. Ketahuan, sekilo 3,5. Pengen berat bakal batu. Jadah. Mana mukanya ini? Hei! Dah tahu lo jagain majikan. Sana, Bu. Duduklah, duduk. Kenapa? Saudara lebih baik pulang. Kalau gua pulang gua mundur sama kawan gua Bang Yudi asal tahu. Alam jada. Ah, kawan gua nyaksiin kalau gua sampai kele gua malu. Oh, begitu. Kenapa? Bongkar. Ah, antara temennya. Kenapa? Majikan gua seorang janda. Ntar dulu. Masalah duit buat besok yayasan. Iya, tuh. Titip. Alam jada. Ucapin banyak-banyak terima kasih tuh sama kawan gua. Bang Yudi, Ada abang gua dong. Iya, bininya. Lagi mangap dong. Semoga rezekinya makin lancar. Kenapa? Alhamdulillah. Wa syukurillah. Buset, nambahin lagi. Gua kantongin dulu. Kenapa? Ada Bang Mandor. Mandor dong, ya. Abang gua. Dong. Oh, ya. Kenapa? Sekarang begini dah. Ah. Majikan gua janda. Ditimbang lu ngerampok paling dapat 15 juta 20. Iya. Berangkasnya duitnya ratusan juta. Betul. Kuncinya ada di tangan. Oh, di tangan lu. Maksudnya? Lebih baik lu kerja ikut gua, lu ngegali empang. Waduh. Jagoan suruh ngegali empang. Remjada. Udah gua bilang, kalau gua sampai mundur gua malu sama gua punya kawan. Oh, lu malu? Ada Bang Yudi sama bininya. Apalagi gua punya guru gua di depan lagi ngeliatin. Waduh. Ini anak ngomongnya. Bang Mandor Danan. Hai. Ardali. Nih hari lu ngomong mundur. Oh, udah gua bilang. Jauh buat gua mundur maju udah gua pas. Ardali. Nih hari bukannya malaikat yang Anak siapa itu? Bang, tai, kata saya pakai kayak tawuran sarung. Ini anak sampingnya manjak. Ntar jam 1 jadi gangstar kayaknya nih. Ini anak bukannya belajar manjak. Jadi lu kelerong. Bang. Kalau saya yang begitu memang aku memang kalah kalah. Aku kalahnya dia. Kalah. Makan nasi jadi ketan. Mana tuh keamanan? Keluarin keamanan tuh. Ramjada. Kenapa lu? Udah, lu pulang dah. Rong, siapin air. Gua mau telan dari kaki nih anak nih, remejada. Setan. Hei, kenapa? Masih penasaran? Hah? Udah jelas penasaran gua ngejelekin majikan gua. Karena gua digaji buat makan dari anak bini gua buat dia. Oh, sayang lu punya majikan. Betul. Sayang lu punya anak bini. Betul. Lu mundur kalau besok lu mau ngeliat matahari. Kenapa? Robong pukulannya kayu jati. Dipukulnya satu-satu. Ah, iya. Malam ini lu jangan banyak ngomong. Lu bertiga bergerak sedikit, gua bunuh mati satu. dari Ciapus. Nih hari bergerak gua bikin mati nggak berak gua bikin mampus. Kenapa? Masih bertahan lo? Udah pasti. Pas. Halo? Hei, wanita. Hei, wanita. Kemari. Lu dia masuk, lu ambil. Lu tarik. Bawa keluar. Kenapa? Oh, tenang Barong. Aku kalah sama tukang minum, Bang. Malam ini biarin keamanan suruh narik napas yang dalam. Bu, Tenang aja lu, Rong. begini, Bu. Jenaknya almarhum ibu kan seorang jawara. Waduh. Hah? Lawan dia. Saya pengen tahu tenaga ibu. Oh, jadi dulu bekas laki saya ini jawara. Nah. Jangan dibilangin bininya itu kagak bisa bela pukul. Betul, saya sendiri bekas muridnya. Oh, jadi orang kayak begini saya yang ngadepin. Jangan dikasih hati. Oh, kecil. Kalau perlu, bawain gini. Oh, saya tongkengi. Waduh. Ayo, lawan. Malam ini mau gua dapet kiong. Udah tenang. Atau orang mah kalau ngadu biar bener, jangan digini, ini ngadu sama ayah. Oh, bisanya nangis doang. Orang mah nih kalau dipukul balas jangan dikasih begini, atau maunya di mana? Kenapa kagak diterusin, Bang? Eh, gaji ketolol. Waduh, Rong. Anget. Apa yang abang rasakan? Malam ini angot. Anget. Angot, anget dan di rumah panas gua. Ukuran ke koprak. Itu daripada dia mau menin gua ketahuan majikannya. Hei, Arzali. Hei, bener. Mundur nyari. Wah, Udah gua berkali-kali gua bilang jauh buat mundur, gua maju udah pasti. Gua bilang jangan lawan gua lu. Hah? Bang. Dari tadi. Kalau lu lapor sama milisi, awas. Lalu. Lemparin. Kalau yang coklat digebuk mau dia mah. Apa? Belum diapa-apain. Aduh. Udah begini doang kalau nggak bawa aja terserah. Udah bawa terserah. Barang. Hah? Malam ini kita udah hasil. Iya, terus? Kita tinggalin. Tinggalin. Bang, ono tinggalin, ono bawa pulang nggak? Kenapa lu? Awas, lapor sama milisi, awas. Ayo, tinggalin. Aduh. Tunggir gua pada patah ini mah. Ini mah kita pada ringsek semuanya. Udahlah, kita semua udah pada bonyok, dan kita pulang aja yuk. Udah kalau begini mah besok gua nggak mau main tas di sini lah. Udah yuk kita pulang Ayo lah. pulang dah. Ayo kan. Ayo pulang. Berisik bacotnya. Aduh. Ah, baik sih.